mae pethau'n parhau yma yn y ffair Eia, Ifan, felly fe gewch chi weld pwy enillodd y pencampwriaethau draw ynghylch y ceffylau prif bencampwriaeth heno yn yr rhaglen o uchafbwyntiau efo Ifan yna. Am 8 o'r gloch mae'n heidio allan i'r gwynta'r glaw nawr i wneud yn letrwyd erbyn ni. Ti'n bwrw glaw ddim mwy, mae'n hyfryd allan yna. O, gwych iawn. A gyda llaw, mae wedi bod yn diwrnod gwych iawn i Gymru, dydy, yma ynghylch y gwartheg, diwrnod o ddathlu mawr. Diwrnod emosiynol a gweud y gwir ni, a mor braf i weld Treb a'r teulu wrth gwrs, Gwyn y mab a'r arwyrion yn cael y fath lwyddiant. Pobl sydd wedi bod mor gefnogol, mor amlwg yma yn y ffair ac yn y sioe haf dros y blynyddoedd yn dod i'r brig a Arwyn Morgans, y cigydd lleol, y cymeriad hoffus yn prynu'r mynd yn ddwfn i'w bocedi, chwarae teg iddo. Ac yn emosiynol hefyd ar ddiwedd y dydd, felly diwrnod arbennig yma ynghylch y gwartheg ac yn y ffair gyffredinol. Wel, yn wir, yn y moch, Gobra mynd i Geredigion a wedyn i Aberhonddu efo'r defaid, felly mae yna ddathlu mawr, y Cymru wedi dal i gafal yn y pencampwriaethau, yn y prif pencampwriaethau. Sioe arbennig o dda i gloi blwyddyn Sir Drefaldwyn, felly da ni'n diolch i Tom Tiwdor a'i dîm. Yn union, maen nhw wedi gwneud gwaith arbennig o dda, nid yn unig yn y ffair Eia, ond hefyd yn yr haf, gwaith arbennig. A diolch i chi am gadw cwmni ni, mi fydd Ifan ma'n ôl heno am 8 o'r gloch? 8 o'r gloch, welai chi bryd hynny, edrych mlaen i gael eich cwmni chi. Hwyl i chi gyd. Ta-ra. Ta-ra.